Nos ta aki na awe eigenlijk nos ta bin kombersá ku e trahadónan pa un tin un problema chikito, eigenlijk tin hopi problema akinan. En todo kaso e problema mas grandi ta ku nos a kaba di sali di un negosiashon, ta tin diferente palabrashon awor asina na mesa i na e momentonan aki tin e palabrashonnan ku ta wòrdu kambiá den un sistema ku ta poniendo ku e trahadó ta haya deskonfiansa riba nos shopstewardnan. Ku enkele kosnan ku no a wòrdu bisá. I p'esei dor ku ta mi mes ta den e negosiashonnan i mi ta kòrda i sigur sigur mi sa ku no a wòrdu palabrá i ora nos nos a nos a manda un enkele nos a manda diferente karta kaba riba e proseso aki ku a wòrdu no a wòrdu kontestá di biaha pasobra e ta un problema no kòrda no si bo tin trahadornan ta ku ta trese ku ta sinti ku tin deskonfiansa e ora ei bo mester por adres'é lihé pero nan a tarda riba nan mes. Awor ki despues di a papia ku e shopstewardnan i nos a disidi bin papia ku e miembronan i di mes el a bira un walkout. E ora ei pa nos por kuminsá drecha e situashon òf papia riba e situashon. Pero nos komo FTA tin nos tin nos departamento di keho, esei ta di mes. E departamento di keho apa ta un di esunnan ku tin mas keho riba dje. Ultimo tempu nos por bisa asta ku kehonan ta bai asina leu ku no tin muchu solushon ku nos tin ku asta switch bai korte ku nan. I den esei mi ta kere no ta e manera korekto. Nos ta kere den e diálogo. Importante ta si bo por dialogá riba riba problemanan i solushoná e problemanan mi ta kere nos ta yega mas leu. No ku bo ta keda riba un standpunt ku no ta posibel. Nos tin diferente problema akinan tambe ku ku hendenan riba field ta konsehá pa hasi sierto òf no pa sigui lei marítimo i no dor di spar plaka ta bisa no Bo tin ku subi lamá por ta ku ménos hende. Kosnan asina ta konan chikitu. Mi hendenan ku tin hopi keho vooral ku ta kita dianan di vakansi i no ta pone bèk i no sa papia ku enkele ku nan ta kontra lei. Awor nos ta haya ku nos tin ku nos bai korte pa pa zòrg pa e koki wòrdu trèk pa nan trèk e règt. I mi ta kere esei enkele ku no ta e manera korekto. I nos ta sinti tambe vooral e trahadónan aki ta sinti ku no nan no por yega gerensia. Pa papia nan problemanan sino gerencia ta keda riba un punto ku no no tin un open door policy i di mes si bo no tin un manera ku bo por papia i bo por yega na solushonnan bo ta bai haya hendenan demotivá i hendenan ta bin para pafó asina aki. Awor bisa ku pa subi lamá pa bai tantu di diferensia diferente mia afó bo mester bai enkele ku tantu hende. E kapitanan ku ta hende ku ta riba field sa e trabou pa añas kaba ta duna konseho, ta duna konseho pa. E motibonan ku mi. Aha, bo mester subi lama pasobra esei ta lei. No, pero ta bin un momento bisa ok, por ta bo por en bèrdat drei e lugá ku ménos, pero si algu mester pasa un di e hende bira malu, bo mester un hende pa catch bèk. I awor bo tin ful un tripulashon ku ta ku ta den ku ta na peliger. I ta ten ku lei i e sigur e experiencia ta bisa ku no, bo tin ku hasi sierto cosa den manera aki. Anto kiko e gerencia ke hasi? Spar plaka? Si, klaro, spar plaka bo ta manda bo ta manda hende ku ta bo por bisa unsafe, unsafe tambe, bo ta manda hende afó, bo ta manda manda hende afó ku menos hende. Ku e chance ta ku ey un hende kualkier di nan por bira malo i ora kon kon e bo ta sigui move. Mi ta bai manda un karta bek pa gerencia ku nos ke sinta den menos ku un siman. Pa nos por sinta papia riba tur e punto aki i dreché. Normalmente semper nos ta sinta, e gerencia ta bin ku puntonan ku ey ku nan ku nan tin rason i mi no ta kere tur ora tin rason. Kòrda no, awor ki bo tin si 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 tin un deskontento no tin hende por aki afó. Bo komprende? Mi ora ei nos ta pone un siman, wak ku nos por reuní den un siman, ora si no tin chèns atrobe nos ta nos ta para aki afó atrobe.